Tubantukin caan ṭha caan sunglawi a kan serpiak ṭhantu kan biakmi kan Pathian a min thiang thangṭhat ko seh. Ka hin vawleicung khuazakip ah a kan telpitu nu le pa, u le nau, hawikom vialte hna nan cungah kai lawm tuk ti he zeidang hlan te ah van chim ka van duh i hi bantukin Pathian bia caang khat hnu caang khat chimnak hi keimah pumpak in caan saupi khua ka rak ruah balmi le ka saduhthah ka chunmang bantuk an rak si i cucu zei a si ti si ahcun local Khrihfabu ah hin hi bantukin Pathian bia cauk pakhat chungin caang khat hnu caang khat Pathian bia i chimnak hi um kho sehlaw zeitluk in dah member a sami hna nangmah le keimah hi Pathian bia kan hngalhfiannak zong ah seh cun kanmah pumpak tein Pathian bia kan rel tikah zeitluk in dah Pathian bia kan theihhngalhnak ah hin zeitluk in dah a kan bawmh khawh hnga ti hi caan saupi khua ka rak ruah balmi le si kho selaw tiah keimah pumpak in ka saduhthah a si. I zei si hmanh ah local Khrihfabu ah Laimi kan context ahcun kha bantuk dirhmun kha phan rih hlah hmanh usilaw Pathian a kan zaangfah i tutan zongah The Grace Ministry a rianṭuannak le cawlcanghnak in bantukin cauk pakhat chung i caang khat hnu caang khat Pathian bia chimnak caan kan ngeihmi hi caan ṭha tuk a si i ka hin a kan telpi a kan telpitu nu le pa u le nau hawi le kom nan zate Pathian bia hngalh fiannak ah bawmchantu a si lai ti hi keimah pumpak ka saduhthahnak le ka thlacamnak a si. Siahcun vei Pathian bia chungah van lut ko hna usalaw tutan ah nan sinah Pathian bia chim dingin Bible caang ka van thimmi kan ti hnga maw? I kan hnu zarh chung i Pathian bia an chimmi chung tu in a pehtu kha tutan ah hin chim khawh ka van i zuam lai i tutan ah hin hmunkhat te Pathian bia kan i ruah dingmi hi Filipi dal hnihnak caang 12nak chungin caang 18nak tiang hi Pathian bia hmunkhat te zohti ṭhan dingin timhtuahnak ka van ngeihmi cu a si. I si ahcun Bible ca nan ngeih a si si ahcun Pathian bia van kau hna usilaw hika hin nan ngeih lo zongah kanmah zong nih screen te zong in kah khawh kan van i zuam lai i Filipi dal hnihnak caang 12nak chungin caang 18nak tiang hi Pathian bia hmunkhat te zohṭi ṭhan dingin timhtuahnak ka van ngeihmi cu a si. Ha si ahcun keimah nih ka van rel lai. One, two, three. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlatpi ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko u tiah nawl kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga thalaphang lengmang in ṭuan ko u. Pathian tinhmi kha nan zulh khawh nakhnga le cu tuah duhnak lungthin nan ngeih khawh nakhnga Pathian cu nan chungah a zungzal in rian a ṭuan zungzal ko. Zei rian nan ṭuan hmanh ah phunzai lengmang lo le bia el lengmang lo in ṭuan ko u. Hrokhrolnak le ṭhatlonak in a khatmi chan ah hin sualnak sualnak ngei lo le a thiangmi si u law Pathian fale bantukin nung u. Nunnak bia nan pek hna nak ah hin an lakah arfi bangin ceu u. Cuti nan si ahcun Khrih ni ah nanmah ruangah ka hmai a hngal ngaingai lai i ka ṭuanmi vialte kaa zuammi vialte kha pakpalawng an si lo ti kha a lang lai. Ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian a pekmi raithawinak sa cungah toihmi a si hmanh ah cucu kaa lawmhnak a si ko lai i cu kaa lawmhnak cu nan dihlak in kan hrawmh hna. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in nannih zong nan i lawmh awk a si i nan i lawmhnak zong cu nan ka hrawmh ve awk a si. Cathiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. I tutan ah hin tunai i Bible cacang kan van relmi chungah khan tlangtar bantukin la ka van duh kan ti hnga maw, a sulu bantukin Pathian bia ruahṭi ṭhan dingin van la ka van duh cu a si ti si ahcun Mirang holh kan chim si si ahcun God is work in us tiah ka van ti lai i cucu Lai holh in kan van leh ṭhan a si si ahcun Pathian cu a zungzal in kan chungah rian a ṭuan timi bia in. Pathian bia hmunkhat te ruahṭi ṭhan dingin timhtuahnak ka van ngeihmi cu a si. I makhat tlangtar kha topic pahnih ah ka van ṭhen lai. I zeicah ti si ahcun tunai Baibal cang kan van relmi ah khan thil pahnih hmuh khawh a si. Cu pahnih chungah cun pakhatnak cu a si ti si ahcun Mirang holh kan chim si si ahcun the believer role in glorification tiah ka van ti lai i cucu Pathian sunparnak kan nunnak i a langh khawh nakhnga ding caah zeidah zumtu nangmah le keimah kan ṭuanvo zeidah kan rian a si ti kha a topic pakhatnak nih hin cover na ka van tuah dingmi cu a si lai i pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun God's role in glorification tiah ka van ti lai i Pathian sunparnak kan nunnak i a langh khawh nakhnga ding caah hin kanmah kan rian lawng si loin Pa Pathian hi zei bantuk in dah nangmah le keimah kan chungah hin rian a ṭuan ning cang a si ti kha a pahnihnak topic nih hin cover nak a van tuah dingmi cu si lai. I zeidang kan van luh deuh vak hlan tiah hin kan hnu zarh chung i Pathian bia kan phuan cangmi chung tu in zeitindah tuzan Bible cang kan van relmi hi hin an i pehtonhnak pehtlaihnak an ngeihnak hi tawi tein van fianternak ka van tuah ta lai i zeicah si ahcun aho paoh nih kan theih dih bantukin Pathian bia cu hram le lai le donghnak a ngeimi a si. Zeitindah pakhat le pakhat an i pehtlaihnak zulhdawinak an ngeihnak hi ṭha tein kan zohtak a hauh ca khan a si. Pathian bia cu kanmah nih kan phuan hlan, kan chim hlan, kan rel hlan ah hin amah tein sullam a rak ngei cangmi Mirang holh cun self meaning kan ti hnga maw? Kanmah nih hin a kong le lam a tuanbia kan chim le hna hin amah tein kong le lam tuanbia a rak ngei cangmi Pathian bia a si. Cucaah ningcang tein Pathian bia hi kan zoh tak i rightly divided Pathian bia cu amah le a zawn te hin a ṭhen thiammi kan si a biapi tuk caah khan a si caah khan a si. So kan hnu zarh chungah zeidah kan chim ti si ahcun Paul nih Filipi Khrihfabu hna ca a kuat hna tikah hin Khrihfabu chung i nan cawlcanghnak ah hin pakhat le pakhat nan karlak ah entainak te hna cun mah pumpak zawnruahnak te hna cun mah pumpak thangṭhatnak le midang nakin ka ṭha deuh hei ti te hna cun kanmah duhnak lawng kha a kawlmi si loin midang duhnak zong a hmu thiammi kan si i cuticun Jesuh Khrih bantukin a sermi hna minung hna lak hmanh ah khan dawtnak, zawnruahnak, toidornak lungthin a ngeih ve bantukin pakhat le pakhat nan karlak zong ah hin nan rak i daw lai, zawnruahnak nan rak ngei hrimhrim lai. Cun toidornak hi pakhat le pakhat nan karlak ah hin nan rak ngei hrimhrim lai tiah Paul nih hin a thinlung dihlak in Filipi Khrihfabu hna ca a kuat hna tikah hin Jesuh Khrih bantukin amah muisam cuang dingmi zumtu Khrihfa si ding hi Paul nih hin Filipi Khrihfabu hna he tiah thazaang a pekmi hna cu a si. Hi cu ve bantuk cun Paul nih hin caang 12 nakin caang 18 nak tiang hin Khrihfabu nih Pathian sunparnak a pek khawh nakhnga ding caah hin minung lei kanmah ṭuanvo in seh cun Pa Pathian amah lei ṭuanvo in thil pahnih a van hmuhnak hi kan hmuh khawhmi cu a si i cucu caang khat hnu caang khat in kan van zoh hna lai. Siahcun Filipi dal hnihnak caang 12nak chung kan zoh ṭhan a si siahcun Paul nih ca a ṭial tikah zeitindah biahram a van thawk ti siahcun cucaah ti cucaah ka dawtmi ka hawile hna tiah Paul nih hin a cakuatnak hi cucaah timi biafang in biatlang a thawk. I hika zawn ah hin ca kan ṭial tikah ahohmanh nih cucaah timi biafang in catlang thawk a si bal lo. I hika zawn ah fiang tein kan hmuh khawhmi le a fiang komi cu zei a si ti si ahcun mah hi biafang hi kan hnu zarh Pathian bia kan chimmi hi ai pehtlaimi, ai pehtonhmi an sinak hi fiang tein a biafang zoh ah hin hmuh khawh a si. I hika zawn ah Thazaang pe kan duhmi hna cu zei a si ti si ahcun Bible study kan tuah tik zongah seh, cun kanmah pumpak tein Bible kan rel tik zongah hin a zungzal kan mitthlam ah a cuang hnga dingmi le kan thinlung ah rak cuang seh tiah ka duhmi cu a si ti si ahcun Bible catialtu pa nih hin tuanbia pakhat a chim tikah cu tuanbia a dih hlan ahcun a kemkip lo ah va kal i tuanbia dang he zeitik hmanh ah a pehtonh bal hna lo ti hi theih awk ai tlak taktakmi ruahnak cu a si. I atu i Filipi cakuat series tein caang khat nu caang khat tein Pathian bia kan chimmi zong ah hin an dihlak in ai pehtlaimi an rak si. Catialtu pa Paul nih hin tuanbia pakhat, hmunhma pakhat, piahtana pakhat chungin Paul nih ca a kuatmi an sinak zong hi a zungzal Filipi cakuat kan rel tikah hin kan mitthlam ah rak cuang seh tiah a thar in remind van in tuah ṭhan kan duh na cu a si. Hi tunai kan van relmi Filipi dal hnihnak caang 12nak chungah Paul nih zeitindah a van chim ti si ahcun cucaah te Mirang holh cun so then siloah therefore cucaah ka dawtmi ka hawile hna tiah Paul nih hin kan hnu zarh kan chimmi Filipi cakuat he pehtlai in biahram a van thawkmi cu a si. Hi hika zawn ah hin a pakhatnak bik ah kan fian a haumi cu Pathian sunparnak kan nunnak i a langh khawh nakhnga ding caah hin kan hnu zarh i Pathian bia kan chimmi Jesuh Khrih kan caah zohchunh awk a tlak bakmi kanmah bantuk minung a si ṭung natein Pa Pathian sunparnak a rak pe kho cangtu kan hero, kan minta pa, kan Bawipa Jesuh Khrih a nun hngalh le i fian hi zumtu nangmah le keimah Pathian sunparnak kan nunnak hi a langh khawh nakhnga ding caah hin a lam a pakhatnak bik a si. Phundang kan chim sisi ahcun kan hmai i a rak kal cangtu nangmah le keimah nih kan i zohchun hnga dingmi kan caah kan i dawh a kan serpiak cangtu kan Bawipa Jesuh Khrih i fian hi zumtu nangmah le keimah nih hin Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding caah hin a biapi tukmi a lam a pakhatnak cu a si. Jesuh Khrih hi nangmah le keimah nih kan i zohchun hnga dingmi kan model a si. Kan lamkaltu zohchun awkah ai tlak taktakmi nun cu a si. Kan hnu zarh ah kan chim cangmi Filipi dal khatnak caang nganak in caang riatnak chungah zeitindah Paul nih hin Khrih kongah tehte a khaan ti si ahcun Jesuh Khrih cu ti Pathian tling sinak vialte kha a ngei zungzalmi a si ko na tein ti toidornak lamtu kha Jesuh nih cun ai thim e ti nawlngeihnak lamtu kha Jesuh nih cun a zulh i cun Pathian pei ka si ko cu tiah authority a nawl ngeihnak le a thil ti khawhnak ka pakhat hmanh hmang loin a pa nih hi vawlei cungah a thlah hnawhchan a tlin khawh nakhnga amah duhnak vialte kha Jesuh nih cun a hlawt dih i a pa kuttang tiah ai ap i ai pe i sertu Pathian cu a nauta taktakmi sermi hna minung an ka ṭawltu ah ai cannak kong hi Paul nih hin tehte a khaanmi cu a si. Jesuh nih cun amah duhnak vialte kha a hlawt dih i a pa duhnak kha a tlin khawh nakhnga a dih dongh tiang toidornak le nawlngeihnak lam Jesuh nih ai thimnak hi Paul nih hin Jesuh Khrih a nun kong ah hin tehte a khaanmi cu a si. Cu ruangah cun pei Paul nih caang 12nak chung a bia a van peh ṭhanmi cu zei a si ti si ahcun maw Khrihfabu hna Jesuh zong nih a zungzal a thlahtu a pa nawl a ngaih zungzal ve bantukin nan sin i ka um lo ka um lo lio caan zong ah hin maw Khrihfabu hna lamhlatpi ka um zongah ka nawl hi nan rak ngai hrim hrim lai tiah Paul nih hin Filipi Khrihfabu hna Jesuh Khrih a nun in forhfialnak thazaang a pekmi hna cu a si. Cucaah Paul nih hin Filipi dal hnihnak caang 12nak chungah zumtu nangmah le keimah hngalhter a kan duhmi cu a si ti si ahcun nifate kan nunnak ah hin Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding caah cun Jesuh Khrih bantukin toidornak lungthin kan ngei i nawlngeihnak lam tu kha kan i thim i kanmah duhnak lawng si loin midang duhnak zong a hmu thiammi le midang zawnruahnak kan ngeihnak le Filipi dal khatnak caang 20 le caang sarihnak chungah Paul nih a van ti ṭhan bantukin midang mithmuh ah seh midang mithmuh lo ah seh zumhawktlak tein kan nun i Jesuh Khrih thawngṭha ka fek tein kan i dirpi i thawngṭha zumhnak ah ral a do ṭimi kan sinak nih hin Pathian lung a lawmhter i hi kan nun ah hin Pa Pathian nih hin sunparnak a co lai nak hi Paul nih hin a pakhatnak bik ah hin hngalhter a kan duhmi cu a si. I John dal khatnak caang hnihnak in sorry dal hnihnak in caang ruknak chungah zeitindah John nih hin Pathian sunparnak a pe khotu hna nunnak khuasak ning kong ah hin tehte a khaan ti si ahcun Pathian chungah kan um a timi paoh nih cun Jesuh Khrih bantukin kan nun awk a si tiah ti. Phundang kan chim si si ahcun Pathian sunparnak a pe khotu nun cu Jesuh Khrih bantukin nun hi a si ti khi John nih hin a chim duhnak a hrampi cu a si. John MacArthur vawleicung scholar pakhat a simi, Bible thiamsang pakhat a simi John MacArthur nih a timi cu a si ti si ahcun the essence of Christian life is being obedience like Christ tiah ti. A chim duhmi cu Khrihfa nu nih a maru a biapi cemmi cu Jesuh Khrih bantukin nawlngaihnak lam zulh hi a si ti khi a chim duhmi cu a si. I phundang kan chim si si ahcun zumtu nangmah le keimah nih Pathian sunparnak kan pe khawh nakhnga ding ca le hi vawlei a ceutertu kan si khawh nakhnga ding ca cun Jesuh Khrih bantukin nawlngeihnak lam tu kha kan zulh i kan zeizong vialte hi Jesuh Khrih ah ai thuk i Jesuh Khrih ah hram kan bunh bantuk tein kan donghnak zong hi Jesuh Khrih ah a dongh a si si ahcun hi vawlei a ceutertu kan si lawng si loin kan nunnak hrimhrim ah Pa Pathian nih sunparnak a co lainak hi biapi taktak in Paul nih hin caang 12nak chungah hin hngalhter aa kan duhmi cu a si. Cun caang 12nak lei a donghnak lei na hei zoh ṭhan a si si cun zeitindah Paul nih a bia a van peh ṭhan ti si ahcun nan khamhnak a tlin khawh nakhnga therlaphang lengmang in ṭuan ko u tiah ti. I a pahnihnak ah zumtu nangmah le keimah Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding a lam a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun therlaphang bu tein a ṭuan lengmangmi Khrihfa zumtu kan si hi a biapi taktakmi thil cu a si. I hika zawn ah hin kan van i pelh sual nakhnga lo thazaang pek kan duhmi hna cu zeidah si ti si ahcun caang 12nak zawn i Paul nih nan khamhnak a tlin khawh nakhnga therlaphang bu tein ṭuan u tiah a ti tikah hin kan khamhnak he kanmah ṭuannak le kanmah dinfelnak in kan hlawh khawhmi le kan tinco khawhmi khi a chim duhnak si loin khamh cia a si cangmi tu hna mirang holh cun for those who are already saved khamh cia a si cangmi tu hna nih zeitindah an nunnak ah hin Pathian sunparnak an pek khawh nakhnga minung lei kan rian minung lei kan ṭuanvo tu hi Paul nih hin thalaphang buin ṭuan u tiah a ti tikah hin cu a hmangmi a hmanmi a biafang nih hin a hei sawh duhmi cu a si. I Khrihfa mi hna kan nunnak ah hin khuaruahhar thil pakhat a simi cu si ti si ahcun kan biakmi kan Pathian hi dawtnak Pathian, zaangfahnak in a khatmi Pathian, sual ngaihthiamnak in a khatmi Pathian a si ko bu ah hin zumtu nangmah le keimah nih hin sualnak kan tuah sual tikah zeitik hmanh ah zeitik hmanh ah kan biakmi kan Pathian nih hin a kan zoh sawh lo i sualnak hi biaceih tak loin zeitik hmanh ah a kaltak bal lotu Pathian a simi hi Pathian khuaruahhar thil vialte a sinak chungin khuaruahhar pakhat ah kei nih hin ka hmuh ning cu a si. Cucaah Paul nih Pathian sinak hi fiang tein a hngalh ca hin Filipi Khrihfabu hna thazaang a pekmi hna cu zeidah si ti si cun maw Filipi Khrihfabu hna, nangmah le keimah a kan sertu, a kan tlanhtu, a kan khamhtu Pathian hi dawtnak, zaangfahnak, sual ngaihthiamnak in a khatmi Pathian a si ko bu ah sualnak he a kalṭi kho lomi Pathian a si caah Pathian nih an khamh hna tikah hin thalaphang bu tein Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak he Jesuh Khrih a rat hlan tiang a zungzal in ṭuan ko u tiah Paul nih hin Khrihfabu hna he tiah thazaang a pekmi hna cu a si. Caang 12nak chungah hin fiang ngaiin kan hmuh khawh cu si ti si ahcun piangthar kan sinak hi sual tuahnak license pe kan si lonak hi fiang tein hmuh khawh a si. Phundang kan chim si si ahcun pianthar hi sual tuahnak license peknak a si lo ti hi a thar in hngalhter ṭhan kan duhmi hna cu a si. Mi piangthar kan sinak hi zeitik hmanh ah sual tuahnak ah ralṭhatnak a kan petu a si awk a si lo i zeitik hmanh ah sual tuahnak ah sual tuahnak hmun ah a kan phakter i a kan dirter i a kan ṭhuttertu motivation thazaang a kan petu a si lonak hi fiang tein kan hmuh khawhmi cu a si. Paul nih hin caang 12nak chungah ṭha tein a van fianter cang bantukin mi piangthar a simi paoh nih cun khoika hmun paoh ah hin Pathian nawl kan ngai lai i Pathian ṭihzahnak le upatnak he a zungzal ther le phang bu tein Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga a ṭuan zungzalmi a si lai ee tiah Paul nih hin caang 12nak a donghnak lei hin a kan cawnpiakmi cu a si. Phundang kan chim si si ahcun zumtu nangmah le keimah nih Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga a lam a pahnihnak cu zeidah si ti si ahcun Mirang cun understanding the consequence of sin tiah ka van ti. A sullam cu sualnak nih zei bantuk biaceihnak hi dah zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah hin a chuahpi ti i fian hi zumtu nangmah le keimah kan teinak, kan ṭhawnnak, Pathian sunparnak kan pek khawhnak ding i a biapi taktakmi biathli Paul nih hin hngalhter a kan duhmi. Zeirong dah zumtu nangmah le keimah hi sual tuahnak ah kan ral a ṭhat tuknak a ruang a si ti si ahcun sualnak nih Pathian le minung kan karlak ah zei bantukin dah rian a ṭuan ti kha kan hngalh tawn lo caah a si. Cucu zei dah si ti si ahcun Satan nih hin an hngalh sual tikah a phan tuk caah hin a lamkip in kan hna a kan phih i an hngalh sual tikah a phan tuk caah hin a lamkip in kan mit vialte hi a kan huh tawnnak biatak cu a si. Mipiangthar nangmah le keimah hi Satan nih kan khamhnak hi zeitik hmanh ah a kan tonghpiak kho lo i a kan ṭhialpiak khawh lo ka ṭha tein Satan in a hngalh caah Pathian lung a fah khawh nakhnga ding caah hin a dawt tukmi zumtu minung nangmah le keimah kha hlen a kan zuam i sualnak kan tuah nakhnga kan tisa nih a duhmi hmangin a phunphun in Satan nih hin a kan lemsawi tawnnak a ruang cu a si. Cucu zei ruang dah si ti si ahcun Pathian lungfahter a duh caah a si. Cu ruangah cun pei Paul nih hin Efesa dal nga caang 15nak chungah zeitindah van ti ti si ahcun zeitindah kan nuncan a si ka ṭha tein zoh u law te. Mirang cun exam yourself, check yourself tiah Khrihfabu hna thazaang a pekmi hna cu a si. Atu kan nunning hi Pathian sunparnak a pe khotu nun a si maw ti kha ṭha tein i zoh u law mihrut bantukin um hlah u, mifim bantukin um u. Zeirungah atu kan nikhua hi caan chia a si caah caan ṭha nan hmuhmi paoh kha every opportunity caan ṭha nan ngeihmi paoh kha Pathian sunparnak nan pe khawhnak kha ṭha tein hman i zuam u law tiah Paul nih hin Ephesian Khrihfabu hna thazaang a pekmi hna cu a si. Nifate kan nunnak ah hin Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak he Pathian hmaiah thalaphang bu tein ni a thawkmi kan si i Pathian hmaiah thalaphang bu tein ni a donghtertu zumtu Khrihfa kan si dingmi hi biapi taktak in Baibal nih hin a kan cawnpiakmi cu a si. Cucaah Paul nih hin a van ti ṭhanmi cu a si ti si ahcun ṭuan ko u ti. Mirang cun work out, keep growing, a ṭuan lomi si loin nan khamhnak a tlin khawh nakhnga a ṭuan cuahmahmi Khrihfa phundang in Jesuh Khrih hngalhnak i Jesuh Khrih hngalhnak i a ṭhangmi zumtu, Jesuh Khrih bantukin nawl a ngaimi zumtu, Jesuh Khrih he nikhat hnu nikhat ai lo chin lengmangmi zumtu Khrihfa nan si khawh nakhnga Pathian ṭihzahnak le Pathian upatnak he a zungzalmi ṭuan peng ko u tiah Paul nih hin Khrihfabu hna a thinlung dihlak in nawl a duhmi hna cu a si. Zeitluk in dah thlarau lei kan ṭhan khawh nakhnga ding ca hin ṭuan a biapi ti si ahcun Efesa dal nga cang 18nak na zoh a si si ahcun zu ri hlah u, zu cu nanmah an hrawktu hna lawng a si. Sihmanhsehlaw thlarau tu khan khat deuh u tiah Paul nih hin zumtu nangmah le keimah kan nunnak ah hin zu nih a ukmi pa bantukin thlarau nih in uk hna selaw thlarau nih a ukmi, thlarau nih a hruaimi, thlarau duhning paoh in kan cawlcangh khawh nakhnga thlarau in khat u tiah Paul nih hin thlarau kan khah khawh nakhnga a ṭuanmi zumtu si u tiah biapi taktak in thazaang a kan pekmi cu a si. Peter kuat hnihnak dal hnihnak chung na zoh ṭhan a si si ahcun ngakchia chuaka a nu hnuk a hlam pengmi bawhte bantuk si u law thlarau hnuk a simi Pathian bia kha duh u law nan ṭhang lai tiah Peter nih hin thlarau ṭhan hi a biapi tuk caah ngakchia chuaka hnuk a duh tukmi bawhte bantuk si u tiah thazaang a kan pekmi cu a si. Cucu zeiruang dah si ti si ahcun cucu nangmah le keimah Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding i Cathiang nih a lam a kan hmuhsak ning le a kan cawnpiak ning cu a si. Thlarau ṭhan, thlarau ṭhan hi thalaphang bu tein a ṭuan cuahmahmi zumtu Khrihfa si hi Pa Pathian nih nangmah le keimah kan nunnak ah hin a kan duhpiakmi cu a si. Cucaah caang 33nak chungah fiang tein kan hmuh khawhmi cu Khrihfami hna kan lamthluan cu kan khamhnak, kan hnangamnak, kan daihnak, kan rumnak, kan ngandamnak, kan hlawhtlinnak, kan zeizong vialte hi Pathian a si. Caang 33nak chungah caang 33nak chung i Pathian sunparnak kan pek khawhnak ding tiang zong ah hin kan Pathian hi kan chungah a zungzal in rian a ṭuannak le Pathian tinhmi kan phak khawh hrimhrim nakhnga kan chungah hin rianṭuan duhnak lungthin, courage siloah desire, Pathian tinhmi kha kan phak khawh nakhnga tuan khawh duhnak lungthin Pathian nih a kan pek i cun amah hrimhrim kha kan chungah hin khua a sa i kan chungah a zungzal in cu timhpiakmi hmun, cu timhpiakmi kan phak khawh nakhnga ding ca hin rian a ṭuannak hi Paul nih hin hngalhter a kan duhmi cu a si. Cucaah Khrihfa kan nunnak ah hin zeitik hmanh ah ka ti, ka tuah, ka thok, ka lim, ka van ṭha ti hi zeitik hmanh ah um lo i cucu zeiruang dah si ti si ahcun kan hlawhtlinnak vialte hi Bawipa a si. Bawipa nih a ti, Bawipa nih a tuah, Bawipa nih a thok, Bawipa nih a lim tiah zeizong vialte hi Bawipa a rak si. Kan kaa chungin a hung chuak hnga dingmi biafang zong hi Bawipa in kan thok i Bawipa in a donghtertu zumtu Khrihfa kan si dingmi hi a biapi taktakmi cu a si. Cu ruangah cun pei Filipi cakuat hi vawleicung theologians pawl nih an timi cu lawmhnak cakuat tiah an tinak a ruang a si. The Epistle of Joy siloah The Book of Joy, lunglawmhnak cakuat tiah vawleicung theologians pawl nih hin Philippi cakuat he an kawh ning a hrampi cu a si. Cucu zei dah si ti si ahcun zeizong vialte hi Jesuh a si caah khan a si. Kan khamhnak zong hi Jesuh, kan luatnak zong hi Jesuh, kan teinak zong hi Jesuh, kan hlawhtlinnak tiang zong ah hin Jesuh a si. Cun Pathian sunparnak kan pek khawhnak ding tiang zong ah hin kanmah ṭuannak pakhat hmanh ai tel lo ti cu ka ti lo nain kanmah ṭuannak lawng a si lo i amah Jesuh ṭhiamṭhiam kha kan chungah rian a ṭuanmi le kan chung hrimhrim ah cu ṭuan duhnak lungthin a kan a si ca hin zeizong vialte Jesuh kan tinak a ruang a hrampi a pakhatnak cu a si. Filipi dal khatnak caang 20 le caang khatnak chung kan zoh a si si ahcun zeitindah Paul nih tehte a khan ti si ahcun nunnak hi ti kei ka caah zeidah a si a van lehmi cu nunnak cu ti kei ka ca cun Jesuh a si tiah Paul nih hin kan khamhnak kan teinak kan lawmhnak kan hlawhtlinnak Pathian sunparnak kan pe khawhnak ding tiang zong ah hin Jesuh lawngte a sinak hi Paul a nun hrimhrim in fiang tein kan teh khawhmi le kan hngalh khawhmi cu a si. Cucaah nifate kan nunnak ah hin Pathian sunparnak kan pek khawh nakhnga ding i a lam a pathumnak bik cu zeidah a si ti si ahcun Pathian hi nangmah le keimah kan chungah hin rian a ṭuan zungzal ko ti i fian hi a biapi taktak mi cu a si. Caang 14 nakin caang 18 nak tiang na zoh ṭhan a si si ahcun Paul nih kanmah lei ṭuanvo kha a van langhter ṭhan hna i Pathian cu a zungzal in kan chungah rian a ṭuan peng ve bantukin kannih zong nih zei bantuk rian kan ṭuannak hmanh ah seh a phunzaimi si loin hrokhrawlnak vialte le ṭhatlonak vialte chung khan sualnak a ngei lo bantukin i thianh u law an lakah arfi bantukin ceu u tiah Paul nih hin Khrihfabu hna thazaang a pekmi hna cu a si. Cun caang hlei sarihnak in caang 18nak tiang na zoh ṭhan a si si ahcun cuti nan tuah a si si ahcun ka rian ṭuanmi kha ka hlawh a tling tinak a si lai i cun nan theitlai ka hmuhnak thawng cun kai lawm lai i cu kaa lawmhnak zong cu nan dihlak in kan hrawmh hna cun nan i lawmhnak zong cu keimah nan ka hrawmh ve awk a si tiah Paul nih hin Khrihfabu hmanthlak ai dawh tukmi a kan suaipiak ning cu a si. Khrihfabu chungah hin member vialte nih an nunnak ah hin Pathian sunparnak a langh a si si ahcun a kan khaltu kan pastor te hna le hruaitu vialte hna kan i lawmh hrimhrim awk a sinak le Khrihfabu chungah member mizei maw an tlau sual i Pathian sunparnak pe kho ti loin lamdang a zawh sualmi an um sual a si si ahcun Paul bantukin ka nunnak thisen hi nan zumhnak nih Pathian sunparnak a pekmi raithawinak a si khawh nakhnga sa cungah toihmi a si ko hmanh ah cucu kai lawmhnak le ka duh deuhmi cu a si tiah a ti ve bantukin thlarau zawnruahnak taktak hi kha mipa caah nunnak pek tiangin a thinlung a bung ngammi le mitthli he a zawt a zawt hnawh ngamtu tukhal riantuantu hruaitu ṭha kan si dingmi a biapi taktakmi Paul nih hin caang hlei sarihnak in caang 18nak tiang hin hngalhter a kan duhmi cu a si. Paul hi zei bantuk dah ai lawmh cem ti si ahcun Laimi bantukin biakinn ṭhaṭha studio ṭhaṭha member tampi thongkhat in zahnih karlak kan ngeih i kan member hna zeidah an tuah zei zeidah an dirhmun a si silo khua zeidah an ṭhut khua zeidah an dir ti pakhat hmanh kan hngalh hna lo bantuk hin Paul ai lawmhnak a hrampi a si lo. Paul hi zei bantuk dah ai lawmhnak a hrampi a si ti si ahcun thlarau tlau a tlaihmi hna pakhat pahnih pathum thlarau tlau a tlaihmi hna minung pahnih pathum te nih hin an nunnak ah Pathian sunparnak an langhter i Jesuh Khrih caah an nunnak vialte Jesuh Khrih caah an pek i Pathian sunparnak hnga ding caah an nunnak nih hin Paul ai lawmhnak bik a hrampi a sinak le ka hlawh a tling tiah Paul nih hin a rikhiahnak a hlawhtlinnak i a hrampi cu a si. Laimi he cun kan i dang ngaingai, kan i dang ngaingai. Laimi, Laimi Khrihfabu chung i kan hlawh a tling tiah kan rikhiahnak cu zei ah si ti si ahcun choir remh hi a si. Ka chimmi hi Khrih Laimi Khrihfabu context kan zoh a si si ahcun ka chimmi hi ka palh lo in ka thei. Cucu zei dah si ti si ahcun Khrihfabu hruaitu nu le pa vialte va hal hna u law Khrihfabu mino hna kan cungah zeidah nai lawmh cemmi a si tiah va hal hna u law an in leh hnga dingmi a fiangmi cu zei a si ti si ahcun zudingmi kan zor cang mino Pathian dawn a theimi tampi kan um cang siloah cun Pathian biakinn Biakinn ah a chuak bal lomi minung hna kha biakinn an chuak deuh cang timi aiawh ah an in leh hnga dingmi a fiangmi cu a si ti si ahcun mino tampi choir nan remh ca hin a si ti kha an in leh hnga dingmi a fiangmi cu a si. Laimi Khrihfabu hruaitu vialte hna kan i lawmhnak bik cu kan mino hna nih Bawipa ni paoh i choir a kan remhpiak khawh ahhin kan hlawh a tling tiah kan rikhiahnak a si i Khrihfabu ngandam le damlo kan tahfung a pakhatnak cu a si. A poi ngaingai, a poi ngaingai. Kei hna le bang cu hmailei ahcun choir remh hi Khrihfabu chung ngandam le damlo kan tahfung a si lo timi kan fian hlan lo chung paoh cu Khrihfabu chungah hin um hlah seh ti na ka ko kei hna cu ka ruah pah cang cu. Zeruangah Khrihfabu chungah choir a rammi tampi ngeih ṭung i mino zuding tampi ngeihnak cha cun choir remh lo tein zarh fatin te Pathian bia cawnnak le Pathian bia phuannak in Khrihfabu program kan dihter i Khrihfabu mino in seh upa in seh nutung in seh Pathian bia theihnak ah kan ṭhan i cu Pathian bia kan theihnak thawng cun kan nunnak hrimhrim ah hin Pathian sunparnak a langh khawhmi tu hi ka duh deuhmi le ka saduhthah le ka chunmang cu a si. Pathian minung hna Paul nih cun hrokhrolnak vialte kha hlaw u law sualnak ngei lo le a thiangmi bantukin khua nan sak i Khrihfabu chungah thalaphak bu tein nan ṭuan peng ko a si si ahcun cucu kai lawmhnak a si i cu kai lawmhnak cu nanmah hi nan si e tiah Paul nih hin a bia a van donghtermi cu a si. Ziarungah ka rianṭuannak vialte cu pakpalawng a si lo ti kha Pathian sunparnak nan langhternak hmangin ṭha tein ka hngalh e. Pathian minung hna kan nunnak i Pathian sunparnak a langh khawh nakhnga ding caah hin ṭhatlonak vialte hna hi kan hlawt i Pathian ṭihzahnak le upat bu tein thalaphak bu tein kanmah le kan phei kan tawk cio in a ṭuanmi kan si. Paul nih Filipi dal thum cang 12 nak chungah tehte a van khan bantukin kawltung lei ah a tli zungzalmi zumtu Khrihfa kan si dingmi hi Pathian sunparnak kan pek khawhnak vialte hna lak i a biapi taktakmi cu a si. Khrihfabu chung kan hlawhtlinnak hi Khrihfabu nih chaw le va tampi a ngeihnak le inn le lo ṭhaṭha a ngeihnak le member tampi a ngeihnak ah hin si loin Khrihfabu pumpak cio kan nunnak ah hin Pathian duhning in kan nun i Jesuh Khrih bantukin toidornak le zawnruahnak le dawtnak in pakhat le pakhat kan karlak ah kan khahter a si si ahcun kan nunnak ah Pathian ai lawm lai i nangmah le keimah kan nun hmangin Pa Pathian hin sunparnak a co lai nak hi tuzan i Pathian bia tawite kan chimmi chungin hmunkhat te Pathian bia kan hrawm dingmi cu a si. Pathian bia kan theihmi Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen.